Ae taunuu mai loa ma sui o le faleoloa faatoaga i lenei taeao, ia le susuga ia Craig ma Soke i lenei taeao. Good morning, malo le usu. Talofa atu i lua afioga i lenei taeao fou. Ia, malo le alausi i lau susuga i le taitai o le polokalame i lenei itula o le taeao. Taitai o le sauniga. Ia, e ese foi ia le, e ese foi aga o le taeao o le aso lua latou ia. Pe a le ke lua talie le kola. Ia, o vaaiga na lea ma te tau tilotilo atu i ai ma mafaufau. Ia, ua ma omai foi o maua tagata mumu i lenei itula o le taeao. A ua alu lenei taeao o tapisa mai le kola i luga i Ko anga e fai pepe a. Aua e pei e laki la aiga toatele. Oh. O lea e tau i ai le fuafuaga foi lea ma te tutu masani i le fale failele. O le toe foaia tamaiti pe tatiai pepe. Faamolemole aumai ma maua pepe faamolemole. Ia, e faatalofa atu Samoa i lau maimoa faafofoga, ia, o se faaopoopoga foi. Ia, o polokalame o le taeao aso lua taitasi i le faiga paaga, ia, a lau faleoloa oloa mo faatoaga i ona lala e tolu lua i nei Upolu, ia, ma le tasi i Salafai, ia, ma le tatou ala faasalalau aulelei o le 685 Radio Good Morning Show. Talofa Samoa! Ia, talofa, malo le usu i lenei taeao fou. Ia, ou te manatu o le a tatou alu loa i le tulaga e pei ona i ai tatou faalauiloa i lenei taeao i le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu. Ah, o le a lafo atu le avanoa. Ia, faafetai lava mo le, mo le avanoa. Ia, ou te iloaina o le tatou polokalame masani lava lenei Samoa i luga o le tatou ala, alaleo, ia, 685 Radio, ia, mo le tatou polokalame masani. Ia, po o faalauiloa foi i le faleoloa faatoaga. E le gata foi i lea, ia, faamanatu atu pea le mamalu o le tatou atunuu o lo o alu pea le tatou special, ia, po o le tatou faalauiloa o le tutoatasi, na sa faailoaina atu. E le gata foi i lea, ia, o le itu foi o nisi o tatou oloa o lo o faapea ona maua i le tatou faleoloa o faatoaga, ia, mo lenei foi taimi, ia, mo le nofo silafia foi o le mamalu o le tatou atunuu. Aua ne i galo le aufai lafu manu, ia, o tatou manu palagi, e le gata foi i lea o meatuaolo, o tatou mamoe, ia, o lo o maua o tatou ear tag, ia, po o vaega ia e faailoga ai o tatou lafu manu. Ia, ua manatu foi i lenei taimi ua tele foi le au, le au faatamaia ma faaleagaina o tatou lafu manu, ia, pei o le tulaga. Tatou taua ai ko le upu kusa, le au ai povi. Ia, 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 sao lava na, ia, le au ai puaa se i tulou, ia, tulaga faapena. Ia, tatou ae faifai faalelei aua lumanai o aiga, ia, o i latou foi o mai e aeae, ia, ma maua fua ai o latou seleni. Ia, pei o tulaga faapena, e taua foi ia tulaga i le faailogaina o tatou manu. O maua tatou ear tag, e mafai ona fesoasoani lea i le faailogaina o tatou manu. Aua ua tele lava foi manu ua faailogaina. Aua la le pii i le taliga o le povi. Ah, manu pa. O le tautaliga o le povi. Tautaliga o le povi. Ia, a o le tautaliga foi lea, e pipii ai ma lona numera. Ah, faanumera, e te sau foi e fai lafu manu ona nofo ma lona api, ah, tusi le 4 o 5, ia o le igoa foi o le povi, tulaga faapena. Puka. Ua, ah, Puka numera 2, ia sau puka numera 2. Ia, ke manatua le, o ke manatua le taimi na o soifua ma ola si o grandfather. Le tama o lou tama, toeaina na igoa ia Lamese. Ah. E savavali age loa isi nai fafine foi nai tinā o le matou aiga foi lea. Ah, savavali la, ola ni la kaukaliga foi. E kala ma sa, ah, ai la le matou povi ngai ngoi a Sutano i taimi. Ah, e vaai atu loa le toeaina la e iguigu lana tasi e savavali age nai fafine foi e mau paolo atu i matou aiga mai. Ai! Ma kaukaliga nga Sutano. Ia, le pei o tulaga na o lo o mo tatou faleoloa faatoaga. Ia ma se faamanatu foi na i le aufai lafu manu. Aua ne i galo ia tautaliga nei mafai ona faailogaina o tatou manu, ua tele lava le au faatamaia lafu manu i le taimi nei. Ae le gata foi i lea, maua foi o tatou applicator, ia po o le kilipa foi e fai ona faaaogaina ia i le faapipiina lea o le tatou ear tag lea i taliga o tatou lafu manu. E le gata foi i lea, ia ua maua tatou pa masani lava, o pa moa, mafai ona faaaogaina, tasi ma le afa ma le lua inisi o lo o maua. E le gata foi i lea, ia o pa foi mo tatou meatuaolo, tatou pa mamoe, ia o tatou pa pa povi. Ia gata foi lea, maua uma vaega e mafai ona faaaogaina ai, ia o le tatou palaea, ia o le tatou wire strainer, po o le wire faamaloina ai, ia o tatou pa eseese nei, ia mo le malupuipuia lava o tatou meafaga ma tulaga faapena. Mo nofo silafia lava le mamalu o le tatou atunuu. Ae le gata foi lea, e fai o le maua, a o le agata foi o tatou pa, e faigata ona oo i ai se ele, a, pei o le tulaga lava lena e mafai ona faamanatu atu ai i le mamalu o le tatou atunuu. Malo, faafetai. Lea ua faafofoga maimoa le atunuu i le tulaga e pei ona i ai isi vaega ia. O le mea lea o le pa povi po o le mea ia o pa ia e faaaoga mo meatuaolo, e i ai ni sizes o uaea? Ia, o tulaga faapena, e i ai size o uaea, faataitaiga la o le pa povi. Ia, o le pa povi o lo o maua i le faleoloa faatoaga, e fai o le eseese o size mafiafia o le uaea o lo o faaaogaina ai, ae toe eseese foi o umi. O umi, O umi o uaea. E i ai le tatou 2.0 milimita, e i ai le tatou 3.0 milimita, e i ai foi le tatou 1.5 milimita. Mafiafia na po o le lapoa na o le uaea o lo o faaaogaina i o tatou uaea pa povi. Ae le gata foi i lea, e eseese foi o umi. Ia, pei o le tatou 1.5 na e 500 mita, ia o le 3.0 milimita, ia e 385 milimita. Ma le tatou 2.0 mo le tatou 490, 290, ma tulaga faapena, e eseese lava o umi, ia ona e fua foi i le faifaatoaga, ma tau foi e talafeagai, ia ma tulaga foi faapena, ia ae pei o mafiafia na o uaea o lo o faaaogaina, e mafai ona, ae le gata foi i le size o le tatou pa mamoe, ia, pa mamoe 4 futu lava, ia tele lava faaaoga le pa mamoe aua e tai tutusa lava ma le pa puaa, faaaogaina 4 futu, ia o le pa puaa ia e masani o le 3 futu, pei o tulaga faapena. Ia, mo le nofo silafia lava mo le mamalu o le tatou atunuu. Malo faafetai, Craig. Ae ae loa ma le i'a lea o le anae. Sao sole. Faleoloa o lomo faatoaga e tali la mo oe i le i'a lea. Le upega la ua i ai, e se faia le matautia, o le a le maemaea o le malosi o le tafiti o le i'a, e le motu e le masae se i tulou. Tama lea o le anae lea e te alu atu i afiafi foi lea e tele ina faatau mai i nuu ia e pei ai ia Saina, Saina, Toamua. So le manaia o le i'a lena, e te alu atu o la e faatoa ae mai upega, o la e matua felesi ia. E leai se tulaga foi lea le malu pe tauleaga le i'a, leai. Ia, o nai aiga foi na e o atu ia e masii atu foi pe matuu atu aua ia le faatauga o lea foi ia meafaigaluega mo latou foi ia i lea foi ia vaega o le gataifale, po o latou le atinae o lo o faia ia le gataifale, ia o lo o maua ma tele lava ma totoe ia le stock o lo o i ai i le taimi nei. Mo nai o tatou tagata. Le gata la i lea o le tulaga ia i le faigafaiva i latou ia e fiafia ai. Ou te vaai atu ia au e te fiafia e te seuseu foi ia i ofe fagota. Ia foi o au sa ou faifaiva i vaitaimi ia i Savaii o le upega. Se leaga o molu molu foi le upega. A la la ua sui. Ok. La la ua faaaoga le ofe. Ia ua e tau laalaa i luma le olaga. I Samoa Poutuluma. Poutuluma. Tai pei foi o le isi au tama na sau mai Savaii. Na sau la faigaluega i gauta i le Ofisa o Faatoaga i vaitaimi. Ia sau la si tama e pei e fai palaau foi lea. Ia ae toe sau lona tiga e asi mai le isi vaitaimi, fealuai le tamaloa ma le mea vai tai pei se fagavao. Wala. Ia alu atu loa lolomatua mimita i Savaii. Mai tele le siiga o lau tama. Ea, ma sa ou alu atu la e vele vao. A le a le mea la la ua fanga lau sului. Ma siisii loa le Ia, o vaaiga na le i ai ia le aluga o le faleoloa faatoaga i le taimi lenei. Ia, saka molu foi le upega. Ia, A la ua e seuseu. Sa sau saka sau foi le ofe foi lea, le kogi ofe foi lea masani tatou i Samoa. Ka makagouga. Ia pei la lau tau faataitai i le ofe vili. Ia, ia la pei e alu ma mamau le isi Ofe la lau i ai le faleoloa faatoaga. Mai lava i le, i le, i le auvili, o le ofe, o le seleloi, matau, vaega uma mo le faiga o le, po o le gausiga lea o le ofe. Maua, tele ma lava ma totoe i le faleoloa faatoaga. Manaia. Le matau o lo o i ai, matau itiiti, matau feololo, matau lapoa, o le matau le e tolu ona itu foi ia e faaaoga mo le atu, o lo o i ai i le faleoloa faatoaga. Ae le gata la i lea, o lo o i ai le tatou i'a foi lea pei se e mailei foi ia, ae pipii ai la ia matau i le tino o le i'a. Ua matautia foi la le tele ma le aina o le o le o le ituaiga mailei lena po o le o le faiga lena o le vaega mo le mo le auseuseu. Ofe o lo o ua i ai o le a le ituaiga meme'i, pei o le sipuligi le meme'i. Pa i lalo o le palapala toe alu atu i luga, a o uumi la, o le matua tala faasolopito, matautia. O le mea lea lea tau avatu ai se fautuaga foi lea i le tatou atunuu, faatau ma le poto. Yeah. Filifili ma le saoloto. I oloa Palota ma le poto. I oloa ua maua i le faleoloa faatoaga. Manaia, malo, malo faafetai. Toe faamanatu na afea o lo o i ai tatou lala o le Ofisa o le Faleoloa Faatoaga faamolemole. O le lua lava i inei Upolu, o Fugalei i autafa o le Bethlehem, faafesagai ma le maketi Fugalei. O le tasi lona la autu i Vaitele i lalo mai o le Sape, faafesagai ma le faleoloa foi lea le tagata matautia lea o Mose le maua i le keke puaa. Ia. Ia ma le tasi la i Salelologa. Salelologa. Ma e tasi lava Salelologa, ia ma le lua i inei Upolu. Manaia. Malo, o ai se vaega taua e ono silafia e le atunuu faamolemole Seko ma Craig? Ia, faamanatu atu i le mamalu o le tatou atunuu, se polokalame faapitoa lava ua saunia e le Faleoloa Faatoaga i le Aso Faraile nei. Ok. Aso Faraile, Aso Faraile nei, afai o ia te oe ia tatou oloa, faataitaiga o le solo, pei o le solo lava lea la take, le le training faapitoa lea le tatou le fagavao, fagavao, solo, ia, e i ai foi ma tatou afi moli lea faapea ona matuai faatauina atu i le taimi foi o pe soo o le tatou pao. Ia, o i latou uma faatauina nei oloa i ituaiga o le solo, so o se ituaiga oloa, o le Aso Faraile nei, ia o le tatou polokalame faapitoa lava lena mo outou susu mai ma tala mai aao. Ia, le iloa pe te ua oso i se tatou se isi pau o le tatou solo i le taimi lena, ae pei o le polokalame faapitoa lava lena a le faleoloa o faatoaga, ia mo i latou o lo o faatauina ia tatou brand lea o le solo. So o se ituaiga mea lava. O a foi nei fesili, o a ni faafitauli foi, o lo o tutupu i nei meafaigaluega o lo o e faatauina, taimi tonu lava lenei o oe, ia o le a tu le aufaigaluega e tali atu i faafitauli faapena. Ae susu mai, aumai au faafitauli i le faaaogaina lava o le solo, e le aoga foi le fai o sau, sau o le faafitauli, ae sue atu po o le a le brand, ia e ese le vaega lea e mafai ona tuuina mai i totonu o le tatou. Ia, o se polokalame faapitoa lena mo i tatou le mamalu o le tatou atunuu. Ua na o Vaitele lava lea ua fai ai le tatou polokalame lenei. Ia, tatou polokalame. Le a le taimi e amata ai? Pe aso atoa? E 10. Okay. E 10 e amataina le tatou polokalame. Ia, agai i luga te se mea o le tasi po o le lua, ia faamaeaina le tatou polokalame lenei. E vave lava. Ia, ae o pei o le tulaga faamanatu o le tatou atunuu, faafitauli i ituaiga o le solo, tulaga faapena e te fia fesiligia ai le faaaogaina, ia susu atu. Ma i latou foi o lo o fuafua e faatauina ni fagavao ma tulaga faapena i mea tau solo o afi, te i ua oso i se tatou faapitoa i le Aso Faraile lenei mo tatou, ma le mamalu o le tatou nuu. Aua ne i e misia lou avanoa. Manaia. Pei o le tulaga lena. Aua ne i e misia lou avanoa. Aua ua tatou iloa ma tatou talitonuina, o le solo o le numera tasi lava i totonu o Samoa i so o se oloa. Best brand. Yes. Lelei, faafetai, se i vagana i se isi vaega Craig ia i pau mai lenei taeao i le tatou talanoaga. O le fono faapipii le tulaga lea o lo o i ai le tatou polokalame mo le Aso Faraile. Ia. O se penefiti o se faamanuiaga ia i tatou ia faatauina le oloa nei. Ia. Ona o se tasi foi o toa manumanu o lo o gaosia mai ia lenei vaega o le solo po o i latou foi o le vaega o le supply. Toai taunuu i o tatou laueleele. O le aoaoga taua o le a faia mo tatou i le faaaogaina o ia masini, a o se fesoasoaniga foi ia ua lape ai matou, a o lea ua maua mai e le tagata lenei. Kaka le sau le aka o le solo. Solo. Kaka tonu lava lea le sau le aka. Ah. O le mea foi lena lea na matautia le brand lea o le solo. Ah, ia mataulia foi le aka lena. E leai ma se mafai ona ia taumafai e beat le aka lea. Mea foi lena lea na sau le brand lea o le solo. E leai ma se brand e mafai ona ia beat ina le solo. Ai le Toyota e mafai ona ia beat ina le solo. Lea la, lea la la sau solo. Ia aua le brand o le solo. Malo, faafetai. Ia, e isi mea se konei taeao. O nisi ana vaega, e tele mai anoanoai o tatou oloa ma tulaga faapena, aufaigalo le aufaitogalaau aina. Ia, o le, o le, o le avanoa foi lea mo le aufaitogalaau aina. Ia, Mo tatou sprayers foi ngā tai 2 lita, ma tulaga faapena, 5 lita, te e oso tatou pau lenei taimi. Ia, ae faatagataga pea se seleni, faatagataga atu pea se seleni pe a e susu atu i le tatou polokalame lea, ia, te e oso tatou pau, a te tago atu lava lelei faatatau i le ma lou faasoa, ia. E le o faafitauli lea i ai i lau togalaau ai. La e ola lelei lava kukama. A ka mako la e tau le ola lelei. E pei e alu alu lava atu pei ua mamae foi lea ka mako. Ua tau ona lua silafia se fofo o le faafitauli ia ka mako. O le tulaga lava ia o lo o i ai, atonu e le o i ai se mineral e atoatoa foi lea i totonu o le palapala o lo o fai ai lau faamiliga lea. Faaloloa la o faatoaga, e i ai le minerale i le palapala mo le faiga o le faamiliga, o le minerale i le palapala mo le siiina o lau faamiliga, a o le fetilesia la mo le faaopoopoina o le minerale i le fasifanua ua atofaina mo lau faamiliga po o le atinae. Lona uiga, ia, o na e ola pe faalautagitagi foi lea lau tamato. Lona uiga la na lau tilotilo ai i le ola lautagitagi ona faapea loa lea, this is my fertilizer. Ae te iloa le mea muamua lava o lena e faaletonu tamato, ua ita tamato tagata na to o tamato. Aua na o le toto lava, faatalitali loa i le taimi e fua ai. Ae sa tatau ona fai mai alu e asi ma e talanoa le tamato, teuteu, ia na tonu a tulaga pea. Ae le gata foi i lea, e tatau ona e vaai atu loa amata ona faaletonu, sue fofo loa. Ae le faatalitali faapea, te iloaina e toe lelei, te iloaina e toe lelei. Tatau ona tago e avatu se tamato foi lea e 5 tausaga lona ola. E uma ake o matua palugi la. Malo, faafetai tele Craig Maseko i lenei taeao. Manuia oulua faiva i lenei aso, aemaise foi le tatou kamupani o le Faleoloa Faatoaga o lo o mapu atu i ai ia le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. Tatou talanoa pea. Ia. Ia po o nai alofaaga lava a le tatou Pulega ma le Faleoloa Faatoaga, ia a o se faafetai faaleauau foi, ia nai o tatou tagata ua asia i le gata i le au asia, ia o i latou mo faiga faatauga, faipule foi ma o latou itumalo, e le faaitiitia le faafetai i tulaga foi lea sa i ai le tatou poloketi sa i ai. Lea ua uma. Lea ua... Ia, e faafetai atu ai foi, ia, i faiga faatauga, le gata i le aufaipisinisi, a o tagata taitoatasi lava ia, mo le faiga o atinae tauamatamata, ia, o atinae ua iloga ona i ai, ia, aua se Samoa alualu i luma, ia, mo le nonofo silafia o si o tatou atunuu i tulaga ua i ai le aufaiatinae. Lava siga uma o lenei aso i le uta ma le tai, faamanuia le tatou Tama o le Lagi, foai le maua tele i lau susuga Tulai le Foe, ia aua foi le tautuaina o si o tatou atunuu, ae manuia tele le aso Samoa. God bless. Faafetai. Faafetai tele lea ua taualuga le talanoaga ma sui o le Faleoloa Faatoaga e pei ona i ai Seko ma Craig i lenei taeao. Vaitele, ia, o Saleufi ma Salelologa i Savaii, lala ia o le Faleoloa Faatoaga mo le nofo silafia i le tatou atunuu.